Evet, görüyorsunuz binalardakilerin çıkması isteniyor. Biz de kamerayı bir dakika alıyoruz. Deprem oluyor. Bina yıkılabilir üstümüze. Çağlar gel. Çağlar kaç. Şunu. Bina sallanıyor. Çok kötü. Kaçın. Ne oluyor lan böyle? Deprem oluyor. Adana'da şu an deprem oluyor. Sen bırak onu bana. Evet. Yine kuvvetli bir sarsıntı var. Adana'da deprem oluyor. Şu an herkes panik halinde. Bakın, ağaçlar sallanıyor. Binalar yıkılacak. Yine çok kuvvetli bir artçı sarsıntı var. Şu an üstünde bulunduğumuz asfalt da sallanıyor. Binalarda durulmaması gerekiyor. Bakın, binalar yıkılacak. Ağaçlardan görebiliyoruz depremi. Uyarılar var, herkes kaçıştı. Evet, yüksek binaların olduğu yeri terk ediyorlar.